Адэкӏэ пещэ аби къыжеӏэ Ибн Абил Изз. Сытым и дежи щыуэ зэхэбдз хъуну жи дунейхэр, зэщэрэ зэманхэр. Ар зэ жытӏауэ къытыдогъэзэжри, дунейм и зэман, бэрзэхъым и зэман, ахърэтым и зэман. Аллахь Тэхьэлами жи а зэманхэм я щыӏэпӏэхэм, здэщыӏэхэм псоми хьукум зырыз зэритащ, хьукум зырыз зэритащ. Цӏыхури псэрэ ӏэпкълъэпкъкӏэ зэхэту ищӏащ. Дунейм щыщыӏэм и дей унафэр зэхьэлӏар, нэхъ зытеухуар, зыхуэгъэзар ӏэпкълъэпкъращ. Псэр абы къыкӏэлъыкӏуэурэ, псэр къыпытурэ. Нэхъыбэу зыхуэгъэзар лэжьэн хуейр, ӏуэху зыщӏэн хуейр ӏэпкълъэпкъра. Тӏэйб. Бэрзэхъым и дей унафэр зыхуэгъэзар псэра. ӏэпкълъэпкъыр абы къыпытурэ. Ауэ къемэт махуэм и дей псэми ӏэпкълъэпкъми ехьэлӏауэ щытыну щытыну унафэхэр. Тӏуми яхуэгъэзауэ. Арат Алыхьым жиӏэу щытмэ, абы ехьэлӏауэ.